အားလုံးမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရန်အင်တာတိန်မန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါရစေကျမတို့ဟူတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆီယမာကြီးဂျီလာတင်ရေးသားထားတဲ့တန်ဖိုးမြင့်အနုပညာရှင်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာလေးနဲ့ဆောင်းမရှင်ဆီယလာဆိုရေးသားထားတဲ့ကိုလင်းလင်းနဲ့မတ်ချက်တူဝေတို့အကြောင်းနယူးယောက်တိုင်းသတင်းစာကြီးရဲ့ တရုတ်လူမျိုးတွေနေရာယူလာလို့သူ့စာတိမန္တလေးရဲ့ရှေ့ရနေကိုပြောက်ခဲ့ရတာကိုသူကိုယ်တိုင်ရေးဆိုထားတဲ့မန္တလေးညဒေဆုံးခြင်းဆိုတဲ့တဲ့ချင်းနဲ့စာပေးကြိုက်တာကိုပေမဖြစ်ခင်တကြမှာကားဆုပ်ကြီးပေါ်တဲဆိုတဲ့တဲ့ချင်းနဲ့ပို့ပြီးသဘောကျခဲ့ရတယ်လင်းလင်းကိုအကြိုက်ဆုံးကတော့အမေနေအကြိုက်ချုပ်ကလွတ်ပြီး2012ခြေပြရွေးကောက်ပွဲဝင်ခြင်းကစလို့နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံမှာ
ကိုရီမှာလင်းလင်းနဲ့ချက်တော့ဝေတို့ရဲ့အမွာသမီးနှစ်ယောက်ကိုဘိုက်ထဲမှာကလေးကချက်လိုက်ရတာအခုထိပဲခင်းနေသေးရတယ်။ပြောချင်တာကပြည်သူချစ်တော်အနုပညာရှင်ဆိုတာပြည်သက်ရင်ထဲမှာဘာတွေဖြစ်နေတယ်လဲဆိုတာသိရတယ်။မသိရင်သိအောင်လုပ်ရတယ်။ခေကိုကြောခိုင်းလို့မရဘူး။ပြည်သူဘဝကိုလက်လျူရှုလို့မရဘူး။တိုင်းမိမှာဖြစ်နေတဲ့အဖြစ်ပြက်တွေကိုမသိကြအောင်ဆောင်လို့မရဘူး။ဘယ်ဆိုရတတ်တဲ
လင်းလင်းတို့မပါဘူးရှေးအောင်သူဒေသနာပညာရှင်တွေဘာကြောင့်မြို့ဟောင်းတွေဂူဟောင်းတွေအုပ်မြို့ရိုးတွေကိုတည်ယူတရတူဖော်နေလဲနိုင်ငံတကာနိုင်ငံရဲ့ယဉ်ကျေးမှုအဆင့်တန်းကိုတည်ခြင်းအဲ့ဒီနိုင်ငံမှာနေထိုင်ခဲ့တဲ့သူတွေရဲ့အနုပညာလက်ရာတွေကိုကြည့်ပြီးအကဲဖြတ်ရတဲ့ယနေ့လင်းလင်းနဲ့ချစ်သူတွေရဲ့တရင်ကမ္ဘာထိပ်တန်းသတင်းစာကြီး The New York Times မှာပုံနဲ့တကွာဖော်ပြခြင်းခံရတာဟာတကယ်ကိုဂုဏ်ယူစရာကြီးရဲ့ Congratulations ပါလင်းလေးတန်ဖို့မြင့်အနုပညာရှင်ကြီးလင်းလင်းတိုင်းပြည်ပေါ်ထားသောမေတ္တာရဲ့အကျိုးအကြောင်းညံ့နိုးရသောချစ်သူတွေနဲ့ချမ်းမြေ့သောမိသားစုပွားလေးရပါစေအများဆုံးပျော်ရွှင်စွာအိမ်ပြန်ရပါစေလို့ဆရာမကြီးဂျေလာတင်တဲ့တကွာကျမတို့အားလုံးကဆုတောင်းပေးလိုက်ပါတယ်ဆလဘီဆောင်ဝါရှင်ဆရာလာဆိုဝေကတော့ကိုလင်းလင်းနဲ့မချစ်သူတွေတို့အကြောင်းနယူးယောက်တိုင်းသတင်းစာကြီးရဲ့ profile ကိုလင်းလင်းသည်ထင်ရှားသောဂီတအိုက်ဒယ်တအုပ်အဖြစ်မှာ2003ခုနှစ်နိုင်ငံကောင်းဆောင်ဖြစ်လာသည့်ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်အားကာကွယ်ရန်ဘော်ရီဂက်ဖြင့်ဗော်လန်တီယာလုပ်ကာသူ့ဘဝကိုမြုံနှံခဲ့သူဖြစ်ပါသည်2021အာနာသိမ်းပြီးနောက်နိုင်ငံကိုစွန့်ခွာခဲ့ပြီးယခုကရုပ်ရှင်ဒါရိုက်တာအဖြစ်ပြန်လည်ထွက်ပေါ်လာခဲ့ပြီဖြစ်ပါသည် ကာလာကြာမြင့်စွာကပင်သူ၏ရော့ခ်တခြင်းများသိဆိုသည့်အတန်များကိုနေရာတကာတွင်ရေဒီယိုမှကြားနေခဲ့ရပါသည်နိုင်ငံတော်အစင်တင်ဖြောပြပွဲမှန်သမျှလက်မှတ်ဝယ်၍မရသည့်အထိကြည်ကြည်တူစီကားခဲ့ပါသည်သို့သောသူ၏ထင်ပေါ်ကျော်ကြားမှုသည်နိုင်ငံ၏နေနမိတ်အတွင်တွင်သာရှိပေသည်သည်သူ၏တခြင်းများသည့်ဆေးရုံချိုး၏အောက်တွင်လူလူခံစားနေရသောဒုက္ခတုခါများကိုထင်ရှားစေခဲ့သည့်အတွက်သာမကနိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံအတွက်
ဒီဘဝသည်မထင်မှတ်သောအလဲပြောင်းခြင်းနှင့်ကြုံတွေ့ခဲ့ရသော်လည်းအနုပညာကိုမြန်နိုးစွာဖတ်သွေးထားဆဲပဲဖြစ်ပါသည်ဒီတဲ့ချိန်တွင်တော့သူ၏အနုပညာကိုရော့ကီဒါမှရုပ်ရှင်ဘက်သို့ပြောင်းလဲပစ်ခဲ့ပါသည် နောက်ပိုင်းငါလာအကြရင်သဝေးဟူသောရုပ်ရှင်ပေါ်ထွက်လာခဲ့ပါတယ်ထိုရုပ်ရှင်သည်တိုင်းပြည်တွင်ဖြစ်ပေါ်လာနေတဲ့အချက်အလက်များကြောင့်မိသားစုတစုမျှော်လင့်ချက်များပြတ်သုံးခဲ့ရမှုနှင့်အတူစိတ်တွင်အမှားယုံကြည်ထင်ကျန်ခဲ့ရသည်ကိုထိတိမိမိသိဖို့နိုင်ခဲ့ပါတယ်စိတ်ချမ်းမြေ့ပွဲမရှိသောအကြောင်းချင်းရများကိုဂီတာဖြင့်တယုတ်ဖို့တင်ပြနိုင်ခဲ့သည့်မြန်မာပြည်၏ပထမဆုံးသောဒရိုက်တာဖြစ်
ကိုလင်းလင်းကဆက်ရနာတဲ့အဖွဲ့သည်အနုပညာရှင်တအူအားကိုထီလျောက်ဖိနှိပ်ထားနိုင်တော့လေသူ့ရင်တွင်ကအနုပညာတက်ခံကိုတော့ဒါစီချုပ်ချယ်၍မရဆိုသည့်မက်ဆေ့ချ်ကိုပေးလို့ရဖြစ်တယ်လို့ချိုးချိုးချန်ချန်နဲ့တိဆောက်ထားခဲ့တဲ့မဲဆောက်ရှိသူ့ရဲ့စတူဒီယိုထဲမှနေ၍နယူးယောက်တိုင်းသတင်းစာကိုပြောပြခဲ့ပါတယ်။
Colinley Bowadi, Tunanga, a drain, Anashian cinema, democracy, Toma de Ban, Leshi Dolay Gala, Asashi, Yesi John, a died like Passimio Kayavari. Nigolia Derry, and his only pit or Colinley, Mandalay, we pagabi, Pagan Pitu, Mietala, Lodoma de O, Ashima Pitu, making only a do, Lupit, Gibin Lagadu Pipari. Atangane, you and Mabi, Seo Choi, and Eta Yomiago, Gorai Mintuikiavari. Setamiaga, the Mordazibo Maki de Miago Sue Chabi, a day where Jing and Majui Alongo, Lagano Shirin, two talk tanging a body. Todo, Luko, Tecago, Tamumatawe, Boja and Nineteen Kedi, Mingwindi, the water shop me domia, me piaw be with mea on sweating Jaye Kabi Rodi. At the Gone Uerin, Gita Dibong Dinigo, Dubata, Lila Sibu Gavari. At Tata Ambino, Yangon Dup Yan Shri Lagavari. Pascal's Bay at Piema, Longjoy winner at tea, Boago, Yunga and Taiwang Gavari. The Pedrele, Dudi, Gidabinashin to Upsila and Lejus are Butang Gabia Mari. Natal Takunituno, Dubuai, Lepianji to Kunit John Lagayavari. The Nerin, Dudi, Atan Vestrio to Kudu Yashi Lagabi, Dui Atanu Tequin and Munago Piagavari. Tona Duno, Dudi, Nemeji Suromia address the Chin Yibi to Upsila Gavari. Nema Birin, the Chimia Alonibago, Pibama Gobi, Guyu Nijajinui, Golin Lindi, Go by Tanzin, the Chimia Yi Sat Champion, Mata Satun and Gavari. Natanko, she wired all an Egyptian wall agazinry. Golin Lindi, then Aromiani atu, Nizinu Chidekiri. Don San Suji Yidagedi, freedom from face, Ogole, Tadalele, Pashu Gedule Pipari. Dudi, Nay, Dinja Dossens of Chata Mumiagole, Shanai Dain and Gavari. Dui the Chento Mogo, Sadamia Pianle and Nunjalagiri. Dakaria, Todo Jonaya the Aka, Sala demia take up Yantin Kabi now by me. Nidumia, the Dimatamia, Mula Sadamiani, a sap Yan took up Yanji Gavari. Tinshadi, Yoshin's a song lepi, a sura de ule piti, sani pitu chituiga, Dugaro the Bonji Bell, Piopia Kevari. Natown Shedwin, Golin Lady, Ting who ami pitadi the chin elvango tokevari. To the chimiadi, Mulaga, a chasuromia dress a so pitadi, a chit the chimiale pipari. To the chindi, Chichinlo, Baudabi, Dule, the Mahochin, Tinsha, Joja lagevari. Natown Sadedwin, Sedadi, Nangai Pubian Bianlemumia satin lagevari. Dongsan Sujile, a jejoma pianlo la kebi, a nubin yashimia are, to my name to call you this on gavari. To Terry, Golin Lille Pawenbi, to my address Palmasu Lobi and ascending Shijango, the Kare at the big gavari. Idopi, to the Natown Senate Tapiane, Natown Sanga Yuka Wakalamia a drain, Dongsan Suji, Guyendo Pila gavari. Natown Sanga Yuka Wedding, Dongsan Suji and Nayashi Gabi, Dambi Yata Asuya Gonsan Pila gavari. Golin Lille, Gida Logado Piane Yashi gavari. Tojani, Sibo Jumia Aja, Lulala, ye put this so name if you fourth revolution the chain elvanto la kevari. Lulu me sanapi, the kene and Ayashi doget at Donsan Suji are, Natownasa de favorite and fancy libe, Sedama Anna, then you kebi now to know. Golinle, Sanipia to Abawi, and Nubinashi about Miazago, Nangano Subuyan Lonzo, moving sweat den la kevari. Lavan Adanja, Bon on Niketa Yabi now, Golinle no Mitazu di, Mimaning about Trokoyan. Say good and be so piat kayabi rodi. Natownasa de Ogolari, Golin Lindi, do the ude dogu piat, Niko gubi, mesado yala kevari. Deba ajari, chitu winni, a mother mili nau, now mat laila kevari. Golin Lindi, mima birin shidi, Yoshin yaku tolo chensei mishigabi. Do ye midazo bang come nima tolo dogamia adre, Sanyo yijin piat guni bamboo bigate di miada shivari. Nima birin twishin it as a gamia di, a sent and nail lun lawe. Say when his arm she gets in John Lepibari. Yaku Yoshin go below Yayadigo, Birin she and Nubinashimia are Sinkoyan adre, Yagula gets in Lepibari. Birin she and Nubinashimiadi, Yakuka, Sedai, Warapianji adre, Adondo, Kamia Pila Javari. Sedai, Lurusa Saini, Warapianji Tanadi, Yoshimindam in the Mimiago Adon Chaga, Sedamiago, Gonuzia, Sedagamia appear, and Yellow Bombo Gay Javari. Todo, Yingo, Nobega, Diosong, be the adre, a quintumia, Kansa Kayabi, a germi, subiwe, a canamiadule, dea quint yage javari. Sedae, yes, Janjoswa, Ludobo, Pugeni, the demia, Talare, a chain gaibi, Todo, Yoshimia, Yagu, Tolole, Shidi Gole, Golinin, the deep pumi lagevari. Golinindi, interview Nizi, Wetare, Tishago, Martinbi, Tu Jobini, the Tasa, Yito Tadi, Luconei, and Minyago, Piagevari. Tolumiadi, Anna, they mean out this own dogayatumia pipari. Tomi miago, manere, and yellow gibi, a chain name ya, ye ginebi. Boy, your name appears so dot do e can you jago and yellow the deep gayvari. Mimane ganido, mesalunia murri, the wego yagu yadima, lunzo, and a miajangle. Do the tabi pipari.
သူရုပ်ရှင်တွင်ပါဝင်တယောက်ဆောင်ခဲ့သူ20ဦးအနေနဲ့စခွန်နှစ်ဦးသည်နိုင်ငံကိုစူပူရန်လှုံ့ဆော်မှုနှင့်ဆွဲချက်တင်ခံထားရသူများလည်းဖြစ်ပါသည်စစ်တပ်၏တရှိုးများလည်းမဲဆောက်တွင်ချေချင်းလိမ်နေပါသည် ရုပ်ရှင်တွေအထူးကအဖြစ်တရုတ်ဆောင်ရသည့်မိသားစုတည်ဆိုးသောတခြင်းများတွင်ပြည်တွင်းတွင်ဖြစ်ပွားနေတဲ့ပြည်ပခါကြောင့်ဒုက္ခရောက်ခဲ့ကြရမှုများနှင့်ငြိမ်းချမ်းမှုတရားမျှတမှုကိုရှာဖွေနေရသည့်အကြောင်းထည့်သွင်းခဲ့ပြီးမြန်မာအမိကိုချမ်းလက်ထားခဲ့ပါသည်။ဤဒီမှာလည်းသူ၏ဇာလန်သည်နိုင်ငံလူမျိုးမရွေးကိုစားပြုသက်ဆိုင်နေသည့်ကိုပြသလိုရေးဖြစ်ပါသည်။ရုပ်ရှင်ရိုက်ရန်နှစ်ပတ်သ
Tayan, Tobada, Amian Legend, then you gay away. Golin, Yoshin, Apeda Madigale, Yoshin, Yare, the carboom, ya, the osong, Kabuja, Machidu, Yale, Pipari. Atoga, do pandemi Yoshin, Saguenet, send to the Naga, Jamia, Shitake, Dumia Pipari. Dudi, Bawemi, Lumia, Sanyungo, Puppy, Satan, alone, Dari, do you, Kansa, Jayanda, Nyunjan, and Gabari? The osong, the opiati, go on the Naneta, Yetang in it, Sunny Pitu, go Tabi, Yalake, do Pipari. The way Yoshin, go on the osong, Yami, Sayoti, Setamiaga, Yago, Michozin, the Mifia to Tatin, Yonet, Janet, Salan, Sakwe Pipari. Tokango Yagunizi, go on the Shajidang, go junior, shooting go to Nai Kat Yana Pigiawari. Golinindi, Yaku Aka, Tomizazuni atu, Medigan Birazuri, a chicha netang when Yayan sounds and is a pipari. During Yagu Yami, Salan Sakwe Miazwa Shitabi le pipari. Dudi, Benia Yaya, Yoshim Yagu Tolo Toyan Jiwe Tabi le pipari. Genogaro, Dagabalo Nale name Pada Sakamiwe Don Genavia. A Nubinata Masura, Bilo Niara Dama. Nupinyaha, in it, on it, shintanize, sura, tize, genelo, gulinling up your jacke bari. Disamago, satema, shinery, New York dined the inzari, a sheet on a sharp bureau, a jige, Natana sati, bulliza, sushinga, the candana, jita, pop, yage, jame, pipari. Dada, gulinling no mitazu abawi, bidubama, yadibi, demabama, mama, mama, yadi, bigajare, dambo, me, and nupinya, shimia, alo, jama, begins on a. Amyanzo, Pyoshwinza, Impian Yabazelo, Jamaru Pedamaga, Sumoga, Dambi like Parishi.